Bonjour tout le monde, bienvenue dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va voir la page 28. Donc, cette la page, on dit deux images là. La première image, du café, القهوة. Un cheval, un cheval, اللي هي حصان. متفقين؟ du café, un cheval. عندي جوج ديال لي لتر، جوج ديال الاحرف اللي دايرينهم لنا بلا كولور روج، بالاحمر، يعني هما اللي غادي يكونوا مهمين كيدور عليهم هاد الصفحه ان شاء الله. متفقين؟ دونك كيسيون 1 frappe les syllabes puis repère le son qui se répète. يعني هنا خاصني نشوف لو son متفقين اللي كيتعاود هنا في هادو كاملين. دونك شنو هذا؟ طحنا شنو عطانا؟ سي دو فارين. متفقين؟ لا فارين، دو لا فارين اللي هي الطحين. هنا متفقين؟ شنو هذا؟ فوزي، فوزي صاروخ. هنا دو كافي، وهنا لا فورمي. سي كلير؟ دونك شنو هو لو سون اللي كيتعاود فيهم كاملين؟ فارين، فوزي، كافي، فورمي، اللي هو لا لتر اف. بحال هكذا كتكتب. سي كلير؟ دونك encadre les mots où tu vois la lettre F. فيما نشوف لا lettre F غنكادري داك لو مو. باغ اكزومبل هنا un sifflet. دونك ها هي F مكتوبه جوج مرات، دونك جو في encadrer ce mot هكذا. سي كلير؟ elle هي ما فيها حتى اف، دونك ما غادي نونكادري والو. une fusée، دونك فيها اف، جو في l'encadrer. un film، فيلم راكم عارفين شنو هو فيلم، دونك ها هي اف. فوالا. un tapis، زربيه ما فيها حتى اف. une fée، دونك ها هي اف. Voilà, très bien. Ou la dernière, un défilé. Un défilé, بحال استعراض. Donc كاينه فيها اف هي هذه، دونك جو في l'encadrer juste comme ça. C'est clair؟ نعاود نقراهم. un sifflet، elle، une fusée، un film، un tapis، une fée، un défilé. La question B, souligne la lettre F chaque fois que tu la vois. نسطر على la lettre F كل مرة كنشوفها. une affiche، donc ها هي F deux fois مكتوبة. de la farine، ها هي F. فاطمة، voilà F. un fil، voilà F. facile، F. un four، voilà F. نعاود نقراهم. une affiche، بحال تقولوا ملصق، مثلا واحد لافيش غنعلقوها في الحيط فيها بزاف د الحوايج، دونك هذيك سي une affiche. de la farine، طحين. فاطمة، un fil، facile سهل. un four، فرن. entoure la syllabe où tu vois la lettre F. دابا فيما نشوف la lettre F je vais entourer هذيك la syllabe. café، قهوة، دونك ها هي F. F وسط الكلمة كتكتب بحال هكذا. دونك نكتبها هنا باش يبان لكم. دونك فوالا فوالا اي فوالا صافي. farine، دونك ها هي F A. fusée، voilà F E. fait، fa fu. fait, fa, fu. Donc je vais passer l'exercice 2. Frappe les syllabes, puis repère le son qui se répète. Donc c'est un vase. vase. cheval. cheval. C'est clair?
أوليف أوليف هي حبة ديال الزيتون هي زيتون وهذه سي اون فاش نعاود فاز شيفال أوليف فاش لو صون اللي كيتعاود هو في كيفاش كتكتب وسط الكلمه كتكتب بحال هكذا فوالا سي كلير maintenant encadre les mots où tu vois la lettre V فيما نشوف la lettre V je vais encadrer le mot c'est clair qu'est-ce que je vais faire je vais encadrer le mot donc l'oula une voiture une voiture je n'ai voiture سيارة donc هاي V donc je vais encadrer ce mot une fourmi une fourmi واش كاينه فيها شي في لا donc je vais rien encadrer un vélo donc ها هي في vélo هي دراجه voilà voilà très bien un navire donc ها هي في un navire navire donc غادي encadrer le mot comme ça un radis radis الفجل un radis الفجل فيها شي في non donc ما نكدرهاش une vache بقرة donc v هاي vache très bien très très bien c'est clair la question B souligne la lettre V à chaque fois que tu la vois d'abord شنو غنديرو غنسطرو على la lettre V une vache donc هاي V vache بقرة une avenue شارع un lavabo donc هاي V une ville مدينة في هاي une vue بحال تقولوا اطلاله ولا منظر une vue انا غادي نكون في السطح وكنشوف واحد المنظر زوين ديال غروب الشمس دونك هذيك سي اون vue واحد النظره اخر سؤال entoure la syllabe où tu vois la lettre V دونك لا syllabe اللي نشوف فيها la lettre V شنو غادي ندير لها غادي ندور عليها دونك vélo ندور عليها بحال هكا هاهي avenue هاهي في cheval donc voilà V c'est clair donc voilà comme ça on a terminé la vidéo d'aujourd'hui j'espère تكون عجبتكم ما تنساوش الى عجبتكم تخليو لايك تابوناو في لاشين وتهلاو لي فراسكم بزاف السلام عليكم